Kapangni takuk tei bukso. Uilawan ulam sogo kok songnai entertainment YouTube channel o. Tini bo hai no hai noroni bagai kok toma tubui phaipi oka. Tini ni o kok toma rok ungkha. Belai no lasma singsa kok tei belai no wansugui najangnai kok rok. Khwai hangkorni tula sikor adi blok bai khopjak kola bagan Munda basti uskulni teacher paithakgo alendra debbarma bini uskulni helper maimui songnai rwkha bukhukbai sikla tongnani hinwi logi sanka Fia obukhuk bobai sikla tongna bagai gosilia Fiaba aluksa behia alendra debbarma obukhukbai sikla matongya hinwi bini uskulni helper maimui songnai obukhukni chakri no paithakgo sokok rwkha aluksa behia teacher alendra debbarma tabuk obukhukni nogo thapa horsingya bihik bwsai mukhang somlaijak tabuk obukhukni mokolo muktui sokorjak khnainai baidi obukhukni bwkhangni kokno hambai Odini pati mung bahingka. Ko prothom hangkai bo ang school thangoi nogo phaikya nogo phaiman bole bana phone khayo phone khaikya hangkai tam khai tong yokhini sungo prothom hangka ang bo saka kwayok chai tongo hinai hangkai bo sawa no nung ang bai sikla tongdi sikla tong hangkai no nang mani kaham kaham pai no nana ang school ni bo sokok ni ya bosani kagos poto khayo wano taina no buike bo sokok mani hne kok obo hai sawo hingka ang bin kongno khnawoi ang an bosaino bo sari kana hadi jini master ana obo hai hini sawo hingka an bosaibo jori jakha bo tanga ekta master tati sa hini jing thangka school thangka kone jing salari akona yo ni member yok ta SMC committee yok baisung IS office thangka bono sokok nani hinai samani boye jing rwkha IS office hingkai jing IS office sogui chilap sanghano bo jing ano tana hinai thangka datarangai 3 bai thangka datarangai tana hinai hingka hangkai IS bono thamungma yangai thana call khahalka thana call khaman boye kai thana phaikya thana phaipu kangai bo kri kha biang khari thangka chaimiya ngai jing nogo phaikya nogo phariya kone jing no thana yok tai ni no hai call khaikya bono bo khaikya nimang sa khaina ni hinai ang tai om hai tomung hamya tai khariya bono ani no bolung ka ni bo go sika jing no hangkai ang bo buijo to map khairi no kang bo bui okala jakala ni kogro no map khari kha hangkai map ang khai bono map khaimani bo thingai tamangka ang khai school ji sokok rijak siu ayang ni phari bang school khesa yin chong tongu ungko police ni phari thanani Apro kunna hen. Apga kuno hiya ko bo ngate ko ekdini bisingo bo hota cha meeting khari sa ano sokok yu thaise sungma kri sama kri Sabo bai meeting khai. SMC committee bai SMC committee logoi meeting khai bongni satai no bongni musung tei sawoi ano thaise bo sungya sabo saya ang soibo rijagya anati ge sokok yu bo ro Abon pore sokok riman pore nang bor thangka je nang khesari ma songli ani pore nang bor thangi taisa aboni je justin naikha. IS office thangka ang IS office thangmane pore IS office no tinia khana hin toni mang no bodel mas toni kha nga aboni pore khai last 10 tarigo khai bosung no sai howo ang maria ungko no khumu yongo thangsi mani kusube yambo ri hosina hin chawo ngai chung kusube yambo bo thangka kusube yang me thangmani ra go yong ngai chung siwo sa hingate principal sa be ma laikha am yobindra sa be bo ma laikha
hingga hangkai siwo saibai principal salkai sawo jung agi jung bo kusamno no toni nani musungo tam khaina ba chini psare bo tai kaise kusuk montri tongo boyo odai jeri ma jung oba haino kama tango hini sawo am robindra sai sawo kusamno songni ya kutalno no songni de nayuk maya hini sawo hingga jung abo siwo principal sani bukhukno oko khnai thangai no jung am robindra sano call khaikya hingga jung saka sa jung to nang bai tini bo tewa sama ranya phayo nang bo jaga hanchmani bo phabo phaya phanya waisa ni chawati khe jing na singni woi jing taisa bono call khaikya call khaimani bo hengai bo singno ob hai hini sawo nongni o ai aja beton bai anga singma thaga mi woi tongmaya norogano ta sapaidi angani jono sadodoni bagai sangma thaga mi ko maya hini sawo gabono jing saka sa jingkhai jing je kuka egara aja 130 jona khai jing bongno budi wi pass khaya da jing chini ngo ya sima ti banyo bo ekta monti chai tong hna bare jing kri hingga jing khai kri phana jing opa opposition te kanana jing kha nang jing hamja gai tong bo khai monti senga bo ekta kri boyok baise bo but mani bo monti wa asuk tong bo kichapon bo kri no khai boyok hiya da asuk da bo haya khai noni kukar khorok busa egara aja 130 jona jin kukayo oya khangai bo chawa ati hini chawo simen bo phun to ni riwo bon tanu bo tai sing bai kok saya em rabindra bo tai kok saya abon pore kan bese phaiye oro songna rwkha phaikya phaya ang tai songna yok phariya thang ye sukolo thaya ko usukango singkang thaya ko tai songna yo gabo na ang tam khaina ba media wo nono te kaisa kok je nar thangpuru isul thangai nono join kagos to drum sawma ka saka jojen kagos tu de hinne sabo unko alendra debbarma kita bu je katal song tang bin join kagos to tong hen bini jojen kagos ang nu bonu gya kagos ba ang saimiya abo hangkai bo sawo ang ani isaji ang sokok mano ang jiwi mano hini sawo sabo alendra sawo karon headmaster bini isaji bo jagire hangkai bo abo ni bini musung tikhaine songyo woi chokok goi ko toni khata